Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Helo a chroeso I rifyn arbennig o'i mewn i'r gôl, Canfed rifyn, a mae o'n teimlo'n adeg I edrych yn ôl ac edrych ymlaen. 5 mlynedd o Rob Ryan, wythnos diwetha, a mae'n anodd meddwl oedden ni'n sôn am gêm yn erbyn Bromley yn yr Gyngred Genedlaethol pan wnaethon ni wneud y pod cyntaf. A rwan, falle bod ni chydig bach yn siomedig ar ôl cael gêm gyfartal yn erbyn Bristol City neithiwr yn Ashton Gate. A yma heno efo ni, mae'r tri dyhurin arferol efo'r Owen, Arwel Owen ac Alun Owens. Fi, ond yn bwysicach na hyn I gyd, mae gennym ni ffrind i'r sioe a pwy well I ddod I siarad efo ni ar y Canfed rhaglen na un o arwyr y cae ras ar y cae a rwan un o'r arwyr ar ochr y cae yn sylwebu ar y gemau ac yn sôn am y gemau I ni neb llai na Mr Waynne Phillips I hun. Felly diolch yn fawr am ddod I ymuno efo ni, Waynne. A falle mae dyna'r lle gorau I ddechrau ydy sut oeddet ti'n teimlo am y gêm neithiwr? Wel, yn gyntaf, cyn sôn am y gêm, ga I ddiolch I chi am gael fi ar y Canfed pod. Mae o'n fraint I fi fod yma I gael sgwrs efo chi. Mae o'n wastad yn bleser I sôn am beth sydd wedi mynd ymlaen yn y wythnosau dwytha, ond yn ôl ac neithiwr da ni'n mynd reit ar y cychwyn ac o'n i'n gema, do'n I heb fynd I neithiwr. Dwi wedi gwneud rhan fwy o'r gem ar y tymor yma, ond mi nes I gwylio rhan fwy o'r gem, nes I fethu y 20 munud cynta, ond ar ôl hynny, ges i'n plesio iawn efo be welis I gan Wrecsam o 20 munud ymlaen tan hanner amser ac gol gwych Oli Rathbone. Unwaith eto, Oli yn dangos John Mynofyn I mynd am gol efo unrhyw troed 10 neu chwyth ac oedd hi'n uffar o gol dda ganddo fo eto I roed Wrecsam ar y blaen ac o'n I reit hyderus ar y chwiban hanner yn meddwl mae yna siawns da mi fydden ni'n gadael Ashton Gate efo 3 phwynt heno ond dwi'n un sy'n gwybod dos na beth 2 hanner rhywun peth mewn gem y peldroed. Dwi wastad a dwi'n siŵr bod pobl yn fed up yn gwrando yn y fi ar pnawn Sadwrn ar Radio Cymru yn deud yr un peth bob wythnos hyd yn oed os di Wrecsam di chwarae'n wael yn y hanner cynta, dwi'n teimlo bod yna well I ddod yn yr ail hanner ac hefyd os ydyn nhw'n chwarae'n dda iawn, dwi'n rhagweld ymatab gan y tîm maen nhw'n chwarae'n I erbyn. A dyna welson ni neithiwr eilyddion yn cael ei wneud hanner amser gan Bristol, heini'n gweithio'n syth, a gol gwych arall gan Bristol City I ddod yn ôl I fewn i'r gêm ac o'n i'n dal I teimlo'n cyffyrddus, o'n i'n yn gwybod oedd I am fod chydig bach caletach yn yr ail hanner, o'n i'n disgwyl I Bristol City cynnig chydig bach mwy a dyna nath nhw ac pan ti'n mynd ar y blaen dwi'n dechrau exeitio chydig bach eto yn meddwl reit, just angen dal allan tan y diwedd ac dwi'n meddwl braidd yn lwcus efo'r gol athyn ni ar y blaen efo un bod hi'n gol I rwyd I hun, ond hefyd o'n i'n meddwl bod Lewis O'Brien yn camsefyll pan ddoth y croesiad I fewn i'r cwrt Cosby yna, ond rhywbeth sydd wedi mynd I ni neithiwr. Ac wedyn, o'n y cwpl o cyfleon allan ni sôn amdan, ond Bristol yn dod yn ôl I fewn i'r gêm yn hwyr efo gol gwych arall yn y gêm ac do'n i'n rili siomedig ar diwedd y noson, mae pwynt I ffwrdd o'r cae ras mewn unrhyw gêm yn pwynt da. Ond pan da ni'n edrych yn ôl, dwi'n meddwl, ac asesu y 95 o funudau welson I neithiwr, dwi'n meddwl mae rhan fwy o'n ni braidd yn siomedig na fod ni ddim ennill y gêm. Dwi'n meddwl að ti'n cyfeirio at y miss gan Dobson. Oedd hi'n edrych, oedd o'n I tu ôl y gol, oedd o'n edrych
oedd y haws sgorio na rhoi un llall allu. Be sy'n Ie. mynd drwy feddwl chwaraewr ar ôl yn nhw fethu cyfle fel yna? Achos dwi'n meddwl mae O'Brien di methu lot o chances tymor yma, a cofio, a gas o dip ar ôl hynny, gas Les Longman fethu un yn ebyn Stoke, dwi'n meddwl, i ffwr. Un reit cyfle reit hawdd, a gas o dip wedyn. Ydy chwaraewr yn cael ei effeithio yn fawr gan bethau fel yna? O, mae o'n chwarae ar dy feddwl, pam ti'n methu cyfle da, swn i'n deud. Dwi'n gwybod pwy un ti'n sôn amdano, y cynta neu'r un hwyr yn y gêm. Yr un cyntaf, dwi'n meddwl, ie. Achos y gyntaf, nath o jyst colli draed chydig bach yn y cwrt cosbi di. Ond un peth oedd o wedi gwneud yr eidiad i gael ei hun i fewn i'r safle iawn. Yn anffodus, pan oedd angen just y composure yna ar y adag ola, nath o colli hynny chydig bach, ac os bysa hwnna di mynd i fewn, dod i arbenni Bristol City, so Wrecsam heb gadael Bristol heb y triffwy neithio o'n i'n meddwl, ond so ran George Dobson, mi cychwynodd o tymor yn dda iawn. Mae o'n un nath... Do'n i'n poeni sut ys o'n ymateb i symud o adran un i'r pencampwriaeth, ond o'n i yn wastad yn teimlo, o'n i'n siŵr os o'n gallu gwneud o neu beidio y gam o un i'r llall. A mi nath o profi fi yn anghywir mewn ffordd ar y cychwyn gan bod wedi bod. Swn i'n deud am y 3-4 mis gyntaf yn dda iawn i Wrecsam. Un o'r enwa cyntaf ar y rest o'r tîm yn y gêm agoriadol o'r tymor. Ac ar ôl hynny, maen nhw wedi, gan bod y garfan mor cry a mor dda, so maen nhw lot ohonyn nhw'n chwarae cwbl y gemau, maen nhw allan am cwbl y gemau. A dyna lle mae George Dobson, ond na, mi wneith o chwarae ar ei feddwl. So wedi cael traffaith mynd i gysgu neithiwr, mae hynny'n saff. Gan bod y cic yna mynd trwy feddwl o, pan bod o'n gorfod yn gwely. Ond be sy'n neud peldroediwr da ydy bod nhw'n dod yn ôl, a pan mae'r cyfle nesaf yn dod, dwi'n gobeithio fatha mae bob cefnogwr Wrecsam bod nhw'n cymryd y cyfle nesaf. Ond diolch yn un, dio ddim i gryfder o mewn ffordd, sgorio lot o goliau. Dwi'n meddwl na, sgynno fo un y tymor yma. Sy'n chydig bach yn wahanol i O'Brien a Rathbone, achos mae gen nhw gols yn ei locar nhw hefyd. Ond mae'n hollol wahanol chwarae'r peldroed, ond mae George Dobson mor pwysig efo be mae o'n neud a be mae'r lleill yn neud. Fysa Phil Parkinson di cael gair efo fo, neu so ddim di sôn am peth, sy'n meddwl sef o di chwarae fo? Ydyn ni'n meddwl, mae'n bosib fydd y hogiad i gael sgwrs ar y bws yn ôl, neu'r awyrin yn ôl neithiwr, sut bynnag nath nhw teithio, ond fydd yna joc neu ddau di gael ei ddeud wrth ei gilydd, ond a fydd o di cymryd o'n dda iawn. George Dobson, mae o'n teip o hogyn sy'n gallu delio efo pwysau. Ac mae di methu cyfle, ond i fi, y ffaith bod o di gael ei hun i fewn i'r cwrt cosbi, i gael y cyfle yna, oedd hynny di plesio fi mwy. Gret, ie. Oedd hi'n game, fel ti'n dweud, mae'n anodd peidio bod yn siomedig ar ôl bod mynd ar y blaen ddwy waith. Ydy Phil Parkinson yn meddwl am dyrma pwynt per game, a eisiau 4 pwynt wrth yma, so os da ni'n cael 3 yn ebyn Ipswich, fydd o'n anghofio am hynny? Ie, dyna sy'n ni'n meddwl. Mae yna targedau yn cael ei reid i'r hogian yr ystafell newid. Ddoeth o beth allan, ddeud wrthyn ni hogian y wasg neu'r cefnogwr bod nhw wedi anelu i gael gymaint o pwyntiau yn y gemau nesaf. Ond yn yr ystafell newid yna, dwi'n meddwl, sy'n nhw'n cael 4 pwynt allan o Bristol City ffwrdd ac Ipswich ar y cae ras, sy'n nhw'n mwy na fodlon. Ond da ni'n gwybod faint mor anodd mae dysadwn am bod. Ac hyd yn oed os da ni yn mynd ymlaen i ennill y gêm yn ebyn Ipswich dysadwn, mae o'n neud pwynt neithiwr yn neud well. Ond os na da ni'n cael y 3 pwynt yn ebyn Ipswich, fyddwn ni'n edrych yn ôl a meddwl damia. So, mi gollon ni gyfle yn ebyn Bristol City, ond so mae o rhywbeth i ni fynd i fewn i'r gêm yn ebyn Ipswich dysadwn. Ond y performance yn y hanner cyntaf yna, gystal a da ni wedi gweld tymor yma gan Wrecsam. Mae yna di bod rei da eraill y tymor yma, ond dwi'n meddwl bod hwnna neithiwr 45 o funud a cyntaf
i fyny yna efo be bynnag dwi wedi gweld y tymor yma. Diolch Waynne. Mae'n rhyw 3/4 ffordd drwy'r tymor erbyn rwan. Sut wyt ti'n asesu lle ydyn ni? Sy'n ni'n dadlau bod ni mewn lle gwych iawn, dweud y gwir. Di cael tymor arbennig. Dwi'n meddwl sy'n dwi'n cofio beth wnaethon ni predictio fel pod ar ddechrau'r tymor, ond dwi'n meddwl sy'n neb wedi dweud bod ni'n gemau ailgyfle cweit erbyn amser yma'r tymor. Sut ti'n asesu lle ydyn ni a o bosib lle fyddwn ni mewn 10 gêm, 15 gêm? Ia, yn gyntaf, dwi heb newid yn meddwl be o'n i wedi dweud o'r gêm gyntaf o'r tymor, achos o'n i'n teimlo oedd Wrecsam am fod digon da i cystadlu am safle y 6 ucha. A dwi heb newid yn meddwl o gwbl y tymor yma, hyd yn oed ar cychwyn y tymor pan bod yna cwbl o canlyniadau ddim yn mynd i ni ar y cae ras, nath o gymryd chydig bach amser i ni ennill y gêm gyntaf yna gartre. Ac o'n i dal ddim yn poeni pryd yna. O'n i dal yn meddwl y bysa ni yn yr union lle a ydyn ni yn cystadlu. Mae rhaid dweud efo lot o tîma am y 6 safle ucha. Dwi'n dechrau meddwl rwan bod y 2 safle ucha am fod posib rhwng 3 sy'n ni'n meddwl ar diwedd, sef Coventry sydd ar y brig wan, Middlesbrough sy'n ail, a dwi'n rhaid gweld Ipswich yn chwarae rhan mawr. Mae gen nhw 2 gêm mewn llaw. Os ydyn nhw'n gallu ennill 2 gêm yna, maen nhw'n mynd yn cam yn agosach at Middlesbrough a Coventry. A dwi'n gweld y 3 tîm yna yn cystadlu am y 2 ucha. A wedyn ar ôl hynny, so ti'n gallu mynd i lawr i'r 15fed safle. A fe bob un tîm o fewn safleoedd yna yn meddwl mae gennym nhw gyfle. Ac yn sicr, dwi'n un sy'n meddwl bod gen Wrecsam cyfle gwych i fod yn y 6 ucha ar diwedd y tymor. Dwi'n meddwl bod y pencampwriaeth di siomi fi y tymor yma. Dwi'n teimlo'n od chydig bach yn deud hynny achos dwi wedi breuddwydio i gweld Wrecsam yn y pencampwriaeth. Ond dwi'n gweld y tymor yma yn well cyfle i fwy y dîma achos yn bersonol, os yna neb di sefyll allan i fi y tymor yma, dwi heb gweld yr un tîm special yn bob gêm dwi wedi gwylio. A hyd yn oed, dwi heb gweld yr un tîm gwael, hyd yn oed heina sydd ar y gwylodion. Ar wahân posib i Blackburn yn Blackburn, lle oedd nhw wael iawn. Bod nhw wedi bod yn da iawn ar y cae ras, 5 wythnos cyn hynny. Ond i fel bod nhw'n wael. Ac mi o'na un tîm arall, mae wedi mynd allan o'n mhen i wan, lle oedd yn wael cwbl o wthnosau nôl yn ebyn Wrecsam. Felly mae'n lot o tîmau'n debyg i gilydd. Ac yn sicr mae Wrecsam gystal a lot o'r tîmau dwi wedi gweld y tymor yma. Ac o'n i'n teimlo efo rhyw 15-16 gêm i fynd. Os oedden nhw'n gallu ennill hanner o'r gemau yna, 8 gêm, dwi'n meddwl bysa hynny wedi bod yn ddigon iddyn nhw mynd i fewn i'r gemau ail gyfle. Sef, bysa hynny wedi mynd yn nhw dros 71, 72 o pwyntiau. Ac dyna lle dwi'n sefyll efo Wrecsam. Mae yna rai yn deud, sy'n nhw wedi cymryd o'r gwylod, neu hanner y tabl tymor yma. Dwi'n dall hefyd pan mae pobl yn deud hynny, achos efo lle da ni wedi bod yn y 4-5 blwyddyn dwytha, dwi'n meddwl, so ti wedi sefyll 5 blwyddyn yn ôl, fydd Wrecsam hanner ffordd yn y pencampwriaeth y flwyddyn 2026, so ni wedi brathu dy dwylo i ffordd. Ond gan bod Wrecsam di adeiladu yn wych bob tymor, a dyna maen nhw wedi wneud. Ar y cychwyn bob tymor, mae yna bron garfan newydd i cymaru ar y garfan o'r ffennodd o tymor cynt. Ac dyna oedd angen, os oedd nhw am llwyddo i gael eu hunan i fewn i'r pencampwriaeth, dyna maen nhw wedi wneud, a maen nhw wedi wneud hynny dda iawn. A dwi'n rhagweld, o'n i am dweud pam maen nhw'n mynd i fyny, os ydyn nhw'n mynd i fyny eto tymor yma, dyna fydd nhw'n gofod gwneud eto. Fydd y garfan hyd yn oed eto yn cael ei chwalu ar y diwedd y tymor, ac mae'n bosib welwn ni 10-12 arall os ydyn ni efo'r breuddwyd yna fod yn y uwch gyngair y tymor yn nesaf. Ga i jyst gofyn, oedd ti'n meddwl sy'n ni wedi gwario mwy yn y misio nawr? Na nathan ni? So ti wedi gofyn fi rhyw cyn i'r ffenast agor, sy'n ni wedi meddwl posib iawn. Ond wedyn, mi gafon ni Sam Smith yn dod i fewn i'r tîm, a mi wnaeth o chwarae'n dda iawn.
mi nath o dechrau sgorio goliau. Mi ddoth Oli Rathbwn mewn ffordd yn ôl o anafiadau, ac o'n i'n meddwl bod o fatha rhywun newydd yn dod i fewn i'r garfan. Ac o'n i dal yn meddwl bod y garfan yn un cry iawn. Ac os na rhywun ar gael oedd yn well na be o gynna ni, o'n i'n meddwl bys yna lot yn dod i mewn. Ac y tri sydd wedi dod i fewn, Waynne, dwi'n gwybod llawer amdano fo, ar wahân i bod wedi bod yn Bristol am rai blynyddoedd, mae wedi chwarae lot o gemau, mae gen i fo ddigon o brofiad. Cilo dyn, da ni'n gwybod be o gen i fo i cynnig pan bod o'n Wrecsam tro dwytha, o'n i'n gwybod y sef yn un sy'n mynd i ffwrdd o Wrecsam ac yn llwyddo, mae wedi gwneud hynny ar lefel adran un. Ac ar yma tri, dwi'n meddwl, un am y dyfodol, mae o sydd wedi dod i fewn. Felly dwi'n meddwl bod y garfan yn cryf iawn yn mynd i'r gemol. Lawr tymor, dwi'n meddwl bod nhw mor cryf sydd wedi gallu bod, os na bod yna rhywun special wedi bod ar gael, ac yn amlwg doedd hynny ddim yn amdigwydd. Ydy, mae werth deud hefyd, ddoth George Thomason yn wing-back yn dod, so dwi'n meddwl yn sydyn, rhywun ychwanegol oedd yn gallu chwarae ar y chwith hefyd, a mae o wedi dod drwad erioed i chwarae'r safle yna fel chwarae'r proffesiynol o'r blaen. Wedyn, wrth gwrs, gêm gyffroes, eithaf y gol Oli Rathbwn yn atgoffa fi o dy gol di yn Upton Park yn erbyn West Ham, Waynne, syth i fyny i'r rhwyd. Felly, oedd Brian Flynn yn licio sôn am 10 gêm ar y tro yn doedd. A dyna beth sydd ddiddorol dwi'n meddwl am y tymor yma, gafon ni 10 pwynt yn y 10 cyntaf, 17 pwynt yn yr ail 10 gêm, a 20 yn y trydydd. Felly, mae hwnna'n dangos fod ni wedi tyfu fewn i'r gyngrair, ond rwan mae pwyntiau yn mynd yn bryn. A dwi'n meddwl bod Sean Harvey wedi sôn am y 71, a felly da ni angen ennill 8 gêm, fel ti'n dweud. A di o ddim yn amhosib, na di? Na, dydy o ddim yn amhosib o bell ffordd, ond dos ddim yr un gêm hawdd. So ti'n sbio lawr ar y gemau sydd wedi dod, so ti'n canolbwyntio a targedu rai gemau sy'n ni'n gobeithio bys y Wrecsam yn ddigon da i fynd ymlaen a gael y 3 pwynt. Ydy di Sadwrn yn un o heini? Nac di, gan bod fi'n gwybod beth i safon sydd gan Ipswich, ac sy'n ni wrth y modd os ydy Wrecsam yn gallu ennill di Sadwrn, ond sy'n ni'n targedu yn sicr 3 nebyn Portsmouth nos Fawrth nesaf fel 3 pwynt, ac a dyna fydd i Owen tan diwedd y tymor, achos dos am yr un gêm hawdd, mae yna rei tîma fatha ni yn cystadlu ac yn brwydro am y 6 safle neu uwch, a mae yna rei tîma o gwmpas y gwylodion yn trio aros yn y pencampwraeth hefyd, felly dyna faint mor anodd mae am fod, ac hefyd pam ti'n mynd i fewn i'r y business end o'r tymor, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, mae yna fwy o pwysa yn mynd i fewn i gemau. Mae hynny'n ffactor mawr hefyd, sy'n chwarae rhan mawr i'r tîmau yma hefyd. Ond mae'n bron yn amhosib i deud pwy sydd am ennill yn ebyn pwy efo sut mae'r pencampwriaeth wedi mynd y tymor yma. Ond ti'n sôn am y 10 gêm ola, dwi'n meddwl bod Wrecsam yn y trydydd 4 safle di ennill mwy o bwyntiau. Mae'n 2 neu 3 o tîmau sydd uwch i pen nhw. Dyna faint mor dda mae'r 10 gêm ola wedi mynd. 10 gêm yn nesaf yn mynd gystal, da ni'n agos iawn. O fod yn agos iawn at fod yn fewn y gemau ail gyfle yna. Ond all rhywbeth digwydd yn y pencampwriaeth. Da ni wedi gweld digon o gemau, da ni wedi bod ar y blaen ac heb ennill, ac hefyd mae yna gemau wedi bod lle da ni bod ar ei holi, a di dod yn ôl, dwi'n meddwl bod yna 6 gêm wedi bod tymor yma, lle da ni wedi bod ar ei holi, a di dod yn ôl, ac da ni wedi ennill 5 o'n nhw, a di gael gêm gyfartal yn y llall. Felly mae yna lot o pobl yn sôn am y pwyntiau da ni wedi taflu i ffwrdd o bod ar y blaen. Dwi'n gweld hynny'n nonsens, achos ti'n gallu bod yn blaen yn yr ail munud neu 30 munud neu 40 munud mewn gêm. Mae yna ddal 85, 86, 87 yn funudau i fynd, felly mae rhywbeth i ni siarad amdan ystadegau yma, ond
i fi just nonsens di ran fwy arno fo ac beth sy'n cyfru ar diwedd y gêm ydy pwy sydd wedi sgorio mwy na'r llall. Ac os ti'n digon ffodus i sgorio mwy o goliau na'r tîm ti'n chwarae yn erbyn, ti'n ennill gemau. Ia, ond mae o falle, llynedd, oedden ni'n ennill lot o gemau o un gol i ddim yn dod, a falle, mae'r tîmau yn well ac yn taro nôl, falle fod weithiau eisiau mynd am yr ail gol yna a'r brydiau, ond mae gennym ni gêm arall i edrych ymlaen ato hefyd, ddim jyst gêm y gyngrair, dwi'n meddwl ydi bod yn fynd i ofyn i ti am hynny. Ie, jyst y deimlad ydi am y gêm gwpan. Gwybod bod mae pawb yn sôn am hanes Mickey Thomas a Joe Jones efo Chelsea, ond gen ti hanes efo Chelsea hefyd, oes? Oes, fel hogyn ifanc? Ie, fel hogyn ifanc. Ie, fel hogyn ifanc, ie. Ond ti'n sôn am Mickey Thomas a Joe Jones efo Chelsea, a wedyn, ie, ges i y cynnig pan o'n i'n 15 oed. I fynd i lawr i Chelsea yn y scout o'r enw Gwyn Williams. Oedd o'n gweithio yn y gogledd yn scoutio i Chelsea ar y pryd, ac o'n i roed i bod allan o Cynarfon yr oed yna, ges i'r cynnig i gorffen ysgol yn ddian ar un pnawn di Gwener, ac o'n i'n cael yn roed ar tren yn Bangor efo rhyw boi arall o'r enw Paul Davies o Cynarfon, ac mi aeth y ddau o'n i lawr i Llundain ar y tren o Bangor i Euston, ac yn Euston oedd Gwyn Williams yn gwrdd â ni yna. Ac o'n i'n benwythnos o fod yna yn cael trial efo Chelsea, tîm ieuenctid Chelsea. Ac ar y dysadwn oedd gen tîm cyntaf Chelsea gêm yn Stamford Bridge. Felly ges i y pleser o fod yn Stamford Bridge ar y dysadwn, ac yr hen Stamford Bridge, pan mae yna eitha o lle mawr y tu ôl i'r goliau cyn i'r stadiwm newydd ddod ymlaen. Ac Queen's Park Rangers, dwi'n meddwl oedden nhw'n chwarae y diwrnod yna, ac o'n i'n aros mewn andros o fatha gwesti lle oedden nhw'n rhoi hogia ifanc i fyny. Kings Road yn Kensington, dwi'n meddwl oedd o, sy'n swnio'n neis iawn. Ac y gêm ar y nos Sadwrn, yn ôl i'r gwesti ar y nos Sadwrn, pryd o fwyd, a wedyn paratoi am gêm hydnoed o bwysig i fi ar y dysil yn ebyn Leyton Orient, tîm ieuenctid Chelsea yn ebyn tîm ieuenctid Leyton Orient. Ac oedd y gêm yn cael ei chwarae yn Hackney Marshes yn Llundain. Ac i rywun sydd wedi gweld Hackney Marshes, mae o'n anfarth o lle. Ond yna tra 50 o Kia peldroed yna. Ac oedden ni newid yn cael Leyton Orient, Brisbane Road, ac bws wedyn i Hackney Marshes i chwarae ar y gêm. Ac o'n i'n meddwl bod y gêm di mynd yn iawn, chwaraeais i y gêm i'r tîm ieuenctid, y ddau ohono fi a Paul Davies, ac hogyn ifanc ddistaw o'n i ar y pryd, cwlyd i byth, ac mynd i chwarae yn ebyn tîm o dan 18, oedd hi'n mynd hawdd, ond o'n i'n meddwl ac yn teimlo bod fi wedi gwneud yn iawn yn y gêm, ac yn rhoi ples yn mynd yn ôl i'r gwesti, i'r ystafell newid, cyn gael cawod ac y bwriad oedd ar y dysil tren yn ôl i Bangor. Felly gael yn pigo i fyny yn y gwesti yn ôl i'r steision, ac fel o'n i'n gadael y steision, Gwyn Williams oedd di mynd â ni yna, ond deud y ddau yn ni, da iawn, da ni wedi bod yn ples iawn efo chi, mi gewch chi y galwad ffôn. Ac tan heddiw dwi'n dal i ddisgwyl am y galwad ffôn yna. Felly, colled Chelsea, ac Wrecsam yn llwyddo i tynnu fi at y clwb special yma mewn ffordd, ac fraint wedyn o chwarae'n Crys Coch Wrecsam, ac yrfa ddigon da geisi fy Wrecsam, ac falch iawn bod hynny wedi digwydd. Ti am gael revenge ar y seisfed o fawt felly, wyt? Wel, so neis iawn, ie. Ond am gêm i edrych ymlaen amdano. Mi o gennym ni gyd, dwi'n siŵr, dewisiadau sy'n ni wedi bod yn hoff o gael, neu pwy bynnag sy'n ni wedi leicio gael. O'n i'n un sy'n wedi bod yn wrth y modd yn gael un o'r clybiau mawr i ffwrdd. Mae yna un reswm bach am hynny hefyd sy'n wedi golygu noson cynt i ffwrdd yn Llundain, a cwbl o beers ella yn dathlu cyn y gêm, ond dos am lle gwell ar ôl bod i ffwrdd i fod yn ôl ar y cae ras yn llawn fel mae o bob wsos, ac y cyfle
i fynd i fyny yn ebyn un o'r goreuon yn Prydain yn sicr. Fydd parking cymryd y gêm o ddifri, ti'n meddwl? Pam, mi nath o ddeud ar ôl y gêm Ipswich, mae'r garfan digon cry i gallu delio efo'r gêm. Pam ddim, maen nhw wedi dod mor bell ar 16 ola. Dyna'r teimlad ges i ar ôl y gêm Ipswich. Ond un reolwr, sef Phil Parkinson, wrth i bod i dim o di mynd trwad. Ac dwi'n siŵr os oedd reolwr Ipswich yn poeni llawer bod nhw wedi mynd allan gan bod nhw'n gobeithio gwneud i nôl ar y tro cyntaf i'r uwch gyngair ar ôl disgyn y tymor y dwytha. Ti'n amdano prediction? Prediction, wel, dyna dyddiau o'n i'n chwarae, os ti wrth dy bodd, os ti gallu cael gêm gyfartal a mynd yn ôl i Stamford Bridge wedyn, gan bod na ddim ail gêm yma. Sa'n neis cadw'r sgôr yn gwagos. Nath Chelsea dangos yn Hull bod yn bwriadu mynd yn bell yn y cystadleuaeth. Yr un os nath ni chwarae yn Ipswich, ath nhw yna ac ennill 4 gol i ddim. A be dwi'n teimlo efo'r clybiau mawr yma wwan ydy pan maen nhw'n cyrraedd 16 ola, maen nhw'n gweld Wembley. Y trydydd rownd maen nhw'n gallu afforddio gyrru ail tîm allan gan gobeithio bod nhw'n neud o'r 4rydd, ond unwaith maen nhw'n y 5th rownd, mae'r 8 ola ar gael. Dwi'n siŵr bod bob un ohono nhw yn gobeithio bod nhw'n mynd trwad ac yn gwneud i Wembley. Ond dyna da ni'n gobeithio hefyd, ac os bysan ni'n ennill, sa'n sioc mawr, ond mae'n bosib ar y diwrnod, os da ni'n perfformio'n dda iawn, da ni'n tîm pencampwriaeth da iawn, gwybod fydd Chelsea, fydd nhw'n gwybod bod nhw'n dod yma i gael gêm galad. Diolch. Gyda un cwestiwn bach, sydyn. Waynne, da ni ddechrau'r pod yma yn 2023, gêm yn erbyn Bromley yn y National League. Mae'r clwb bron, mae'n anodd nabod y clwb ar ran y chwaraewyr rwan. Mae'n gymaint di newid, da ni wedi hedfan i fyny'r cyngreiriau. Lle ti'n gweld Wrecsam mewn 2 blynedd, 2029, 2030, gobeithio fydd y cop ar ei draed. Lle ti'n gweld Wrecsam? Ydyn ni yn y Premier League? Dwi'n meddwl, ynddo. Dwi yn meddwl, yn onest yn meddwl hynny. Dwi'n mynd yn siarad efo mhen Wrecsam wan. Dwi'n meddwl reit o'r cychwyn, un o'r cyfweliadau gyntaf yna gan Rob a Ryan yn sôn lle oedden nhw eisiau mynd ar Wrecsam. A dwi'n meddwl bod y breuddwyd yna dal yna. Ac dwi'n meddwl eisiau fod yna mor ddi yna sy'n posib. Mae yna rai di deud, ydy'r ryddian y tymor yma i Wrecsam y gwneud i. Dwi'n meddwl bod o. Da ni'n cael dewis pryd da ni eisiau mynd i fyny. Da ni'n gallu deud, da ni'n mynd i fyny tymor yma, na ni ddisgwyl cwpl o flynyddoedd. Os ydy'r cynnig yna i gwneud o tymor yma, gwneud o na nhw. Ac sa'n golygu jyst un tymor yn yr uwch gyngair yn gwylio Wrecsam. Wel, am pleser fysa hynny i feddwl fel ti'n newid ddeud, i feddwl lle oedden ni. So mi un ohono ni di meddwl bod hynny'n bosib. Cyn i Ryan a Rob dod ymlaen ac mae lot o sôn di dod ac di bod ac yn pobl yn deud y swydd mae Phil Parkinson wedi wneud. Mae wedi bod yn wych ac mae o wedi. Ond hefyd mae yna pobl i ddiolch hefyd ar wahân iddo fo, sef y perchnogion. Heb dda nhw, os ni'n mynd agos i fod lle da ni yn sefyll heddiw. Y tîm y hyfforddi da iawn sydd gan nhw hefyd, y pobl sy'n dod â chwaraewr i fewn, pwy bynnag ydyn nhw, Sean Harveys, maen nhw i gyd i chwarae ran mawr hefyd i gael Wrecsam. Maen nhw wedi bod yn tîm arbennig o dda ac mae'r clod fwyaf yn mynd i'r perchnogion gan bod nhw sydd yna mewn ffordd efo checkbook sy'n agored mewn ffordd ac i Phil Parkinson gallu gwneud rhan fwyaf amser be mae'n licio. Sy'n ni'n hoffi gofyn, pa mor anodd ydy ar y chwaraewr sy'n mond wedi bod yn rhan o'r daith? Y chwaraewr sydd wedi gadael hanner ffordd drwodd? A ti'n meddwl oedd sylwadau Elliot Lee, bydd yn gadael yn reit teg?
Nes i'n clywed y rhan gyntaf o'r cwestiwn, fi wedi deud yn eto, sori. Yeah, sure. Jyst eisiau gwybod pa mor anodd ydy o i'r chwaraewyr sydd wedi gadael hanner ffordd drwy'r daith yma, drwy'r promotions i gyd, ti'n bod, Paul Mullin, Elliot Lee, ac yn y blaen. A ti'n meddwl oedd sylwadau Elliot Lee yn 10 beth oedd o pan oedd o fynd i Doncaster? Wel, ran gyntaf o'r cwestiwn, dwi'n meddwl bod y ran o peldroed. Pan mae llwyddiant yn dod, mae hynny yn gallu fynd yn derbyn di weithiau. Ac bob clod i'r hogia cychwynodd y daith efo ni yn y gyngor genedlaethol. Paul Mullin yn un o'r cyntaf i tynnu fo i'r clwb, prif sgoriwr adran 2 ar y pryd. Dwi'n bod y cynigion i fynd i'r adran 1 yn sicr neu hyd yn oed y pencampwriaeth ar y pryd, ond oedd o wedi gweld be oedd ei ddod yn Wrecsam ac oeddwn ni yn falch bod oedd ei dewis dod yma am y blynyddoedd cafon ni efo fo, Elliot Lee, rhywbeth tebyg, ond yn amlwg, fel o'n i'n deud, os oedd Wrecsam am llwyddo i gwella ei hun yn bob blwyddyn, dyna sy'n digwydd, mae'r garfan yn cael ei cryfau ac yn gwella ac yn anffodus. Heini sydd wedi dod ar ran o'r daith, di gofod gadael. Does am lot ohonyn nhw. Di dod y holl ffordd efo ni. Max Clywys, yn un sy'n chwarae Wrecsam bob wythnos mewn ffordd. Ond o'n i'n rhagweld pryd oedd y tîm ar reit ar y cychwyn yn un sydd wedi gallu camu fewn i'r pencampwriaeth. Ac mor falch bod o di aros efo ni ac yna efo ni mae o. Ond sylwada yr hogia sy'n gadael, mae o'n digwydd mewn clybiau peldroed. Dwi'n siŵr pan eisiau adael Stockport County nôl yn 1998, dwi'n siŵr o'n i'n deud pethau da amdan y reolwr. Gary Megson ar y pryd, gan bod fi ddim yn y tîm, gan bod fi ddim yn chwarae. Ond sy'n ni'n mynd darllen gormod i fewn i be dwedodd Elliot na Paul, be sy'n rhaid i ni wneud fel cefnogwyr ydy bod yn falch bod ni wedi cael nhw yma ac bod nhw wedi serenu am mwy o flynyddoedd i ni i ddod ar llwyddiant i ni. Felly mae o'n digwydd ac y broblem sgynnon ni dyddiau yma di, mae bob dim yn mynd allan yn syth ar y trydar neu beth bynnag maen nhw. Ac mae o'n cael ei weld yn syth be mae'r hogiau'n deud, felly dwi'n siŵr fydd Phil Parkinson hyd yn oed i poeni llawer amdan be yn welodd o, os ydi o wedi gweld be ddywedodd nhw. Wel, Waynne, mae rai fi ddeud, fel un nath serenu ar y cae i ni, mae o yn fraint clywed ti dal mor positif, fel ni'n deud, y 2 flynedd diwetha, oedd ti'n deud, da ni'n mynd i fyny o adran 2 i adran 1, a llynedd ti'n deud bod ni'n mynd i fyny o adran 1 i'r bencampwriaeth. Wedyn mae clywed ti'n sôn bod ti'n meddwl mewn 2 blynedd arall fydda ni yn yr uwch gyngrair yn rhywbeth anhygoel. Ond eto, mae o'n teimlo yn wir, dydy? Mae bopeth o gwmpas y clwb wedi anelu at fanna. Felly, pwy ti'n meddwl ydy'r dylanwadau mwyaf yn y 2 blynedd diwetha a fydd am y 2 blynedd nesaf? Y dylanwad ar y tîm mewn ffordd ydy. Mae gen ni reolwr special mewn ffordd. A mae'n cwestiynau wastad yn cael ei gofyn. Os nad yw'r tîm yn ennill, dio heb dewis yr 11 cywir ydy'r tactega heb fod yn iawn. Ond mae hynny'n digwydd efo bob clwb ac bob cefnogwyr. Ond pam da ni'n edrych ar y cyfan efo be mae Phil Parkinson wedi dod i'r clwb, mae wedi bod yn anhygoel. Yr help mae wedi cael hefyd gan 2 dyn special. Dwi'n sôn am RyanReynolds a Rob McElhenney. Achos be maen nhw wedi rhoi i'r clwb ac i'r dref ac i'r cymuned ac i Gogledd Cymru ac i peldroed mewn ffordd. Mae o'n just yn anodd i coelio. So wedi gallu digwydd. A da ni mor falch o'r 2 yna gynta ac wedyn bod ni wedi cael tîm yn is na nhw
y Sean Harveys, y pobl sy'n gweithio yn y cefndir, ac wedyn y tîm hyfforddi. So, i bob reolwr, mae yna is-reolwr da hefyd, Steve Parkin, ac y tîm sy'n gan nhw tu ôl iddyn nhw hefyd. Mae bob un one jack ohonyn nhw yn chwarae ran i dod â llwyddiant. Ac dwi'n mor falch fel cefnogwr Wrecsam bod fi'n gallu dweud bod dwi'n edrych ymlaen i gweld y cam nesaf o'r pencampwriaeth i'r uwch gyngair gan gobeithio bod o'n dod mewn cwbl o fisoedd. Dyna dwi'n gobeithio. Dwi'n meddwl fydd Wrecsam yn chwarae ran yn y gemau ail gyfle. Ac da ni'n gwybod wedyn all rhywbeth digwydd dros 2 gêm. 2-3 gêm beth bynnag ydi o. Felly, bysedd a bob dim arall di croesi, na fydd ni'n dathlu eto ar diwedd y tymor. Wel, ti di rhoi gwyn mawr ar y gwynebau ni gyd yma na, Waynne, a oedd ti'n iawn ddau dro diwetha, felly mae yna le gen ni i fod yn obeithiol. Diolch yn fawr unwaith eto. Wyt ti wedi bod yn rhan mawr o'r daith. Mae dy lais ti ar Radio Cymru, dwi'n gwybod mae mam wrth i bod yn gwrando ar y gemau Radio Cymru, felly ti wedi bod yn rhan o'r daith i lot o bobl hefyd ac neu hynny drwy gyfrwng Gymraeg a bopeth nes ti wneud ar y cae. Felly diolch yn fawr iawn i ti a croesi bysedd. Bydd pethau'n edrych yn dda ar gyfer y 3 mis nesaf. Diolch eto i chi ac ymlaen at y 100 nesaf. Edrych ymlaen am rif 200. Diolch yn fawr i chi. Gwahoddiad ar ei ffordd. Diolch Ogia. Diolch Waynne, briliant. Ac ar ôl y pleser o gael Waynne Phillips yn y cwmni, mae Arwel rwan yn cael y cyfle i roi chydig o boen i fi ac Ifor. Chos dwi'n meddwl ti wedi creu quiz am y 2 flynedd diwetha. Wel, mae'n hanner tymor ddi, so mae ni athrawon ddim yn siŵr am beneud y fyny'n hynny, mae gen i amser i wastio, so ni'n meddwl, so ni'n dathlu'r 100 mewn steil, ynddo? So, hold on, a jyst roed yr... Wow! Het wisg arnodd, a balloons, pen blwydd hapus i ni, pen blwydd hapus i ni. A dim ond ben blwydd chwaith, ond bach o ffys ar gyfer y Canfed pod. Da iawn, pawb. Da iawn. O'n i'n meddwl, ni'n gael chi'n syr, ond ti wedi colli rhywfaint. Dwi wedi colli lot o barch ti gyda ti. I'r nas ni fynd i'r fel yma. Reit. So gan bod fi wedi'r quiz master, ni'n meddwl, os ni'n gwneud quiz bach am y pod, i weld faint da chi'n gofio hogiau o'r dyddiau cyntaf ne. Felly nhw'n i ddechrau, 19 o Fawrth 2023, bron i 2 mlynedd yn ôl Bromley away. Y ffordd ni'n neud hyn, dwi'n meddwl, os ydych chi warach, os gennych chi'n papur o pensel, mae'n siŵr, ond geith y ddau ni chi roi ateb, rhaid chi just bod yn onest. Os gennych chi papur o pensel gorau oll, chi gael profi bod chi wedi rhoi'r atebion yn iawn. 2-1 oedd y sgôr. Dwi eisiau gwybod pwy sgoriodd y 2 gôl i Wrecsam ar y diwrnod yna. Oedden ni mewn car yn teithio ar y Pennod y Sadwrn ar y cae plastig. Pwy sgoriodd y 2 gôl yna? Al? Dwi'n cofio fod Mark Howard di'n gorfod mynd i fewn i'r gôl achos o anaf. Ond pwy sgoriodd? Dda i ddeud Paul Mullin a Ollie Palmer. Ifor? Dwi'n mynd i ddeud 2 gôl i Paul Mullin, os ti'n mynd i darllen hwnna. Da iawn. Ifor, ti cael 2 boint o fanna. Paul Mullin sgorio'r 2. Al, ti'n cael 1 pwynt o fanna. Da iawn ti. Paul Mullin sgorio'r 2 fanna. 2 o dipyn y tymor yna. Da ni wedi cael sawl gwestai arbennig. Da ni'n mynd i chwarae ateb yr un wan, nes da ni'n rhedeg allan atebion, a fydd y person last man standing yn cael y pwynt. Be dwi eisiau bod ydy pwy ydy'r gwestai arbennig sydd wedi ymddangos ar y pod. Yn amlwg, da ni wedi cael pleser Waynne heddiw, wedi bod wneud yr hat-trick. Mae yna 8 i gyd,
A wnawn ni ddechrau hefo Alun, gan bod ti bwynt ar ei hôl i Al. Gwestai arbennig os gwelwch yn dda, nhw'n i am yn ail nes da ni'n rhedeg allan. Alun. Iasgob, fel hwnna. Hugh Burkhead. Cywir. Ifor. Dwi'n di dweud Gareth Blaney a bod o'n cael ei benblwydd rhywun diwrnod y fi. So. Ydy. Alun. Uh, Meilir Sgorio. Mei Emrys, da iawn. Ifor. Ga i dweud May Emrys mod i bod i waith do? Na, da ni'n cael dweud yr un rei. Lowry. Lowry Serw, da iawn Ifor. Lowry Selwyn, ie. Nôl a ti at Al. Dwi'n mynd i wneud Spencer Harris yn yr Da Steddfod iawn. Ia, mae hwn yn cyfri. Gwestiwn arbennig yn y Steddfod, Spencer Harris. Nôl at ti Ifor. Du- du- du. Ti ddewis o... O, dyn ni gymryd allan Waynne Phillips, achos mae'n rhy amlwg. Mae'n ddau Mae ar Serol? ôl. Dau ar ôl. ar ôl. Podcast peldroed. Iawn, oce, iawn, mae'n 3 ar ôl felly. Da, nath ni gael podcast peldroed ar y pod i hysbysebu rhyw wyl yn rhywle. Al? Dyna'r un o'n i wedi meddwl am. Gwyl... O Al Goch oedd o? Dwi'n cofio beth enw. Ie, gath y gwyl o wel goch oedd. Mae yna ddau arall. Un yn amlwg, y llall ddim cweit wedi digwydd ar Zoom. Dim di digwydd ar Zoom, o, reit. 10 eiliad bach i ti Al. Mae'n anodd ddim. Yndi. 3, 2, 1. Dong, neu be bynnag di'r sŵn. Ie. Pwynt yn mynd i for. So chi wedi gallu cael Geraint Lyfgreen, nath Oh! ddangos ar trip tren yn rhywle, a Ie, dwi'n dod o'r ie. sioc bych chi wedi cael hwn. Y gwestai cyntaf sy'n cofyn nawr, Maxine Hughes. Oh, do! Dyna ni fel sy'n chi wedi cofio hwnna. Ta waith i for. 3 i ti ar hyn y bryd. Reit. Mae na... Dyna'r sgwr, 3-3. 3 i 1 ar hyn o bryd, 3 i 1. Ifon yn cael y pwynt am, Ifon yn cael y pwynt am y rownd yna, achos bod ni wedi rhedeg allan atebion. Reit, allan o'r cant... Nath o'n hyn o'n enwi'r bwyd a wneud yn byd. Wel, Nes i mwy atebion cywir yn dyna fo. go on nawr, da ni'n symud ymlaen. Allan o'r cant Pennod, sawl vlog byw ar leoliad da ni'n neud. Sawl pod ar leoliad da ni wedi neud yn ystod gêm oddi cartre fel arfer, rhai ar y cae ras, steddfod ac yn y blaen. Sawl un o'r cant sydd wedi bod yn vlogs ar y leoliad, sy'n ni'n dweud. A mae'r ateb agosa yn cael y pwynt. Yr ateb agosa yn cael y pwynt. Fi gynta? Ia, gyd i fi'n gyntaf efo'r. Dwi'n mynd i ddweud 25. Al. A i ddweud 24. Yr ateb ydy 34. Na. Wir? 34 oes. Mae'n ambell wedi bod yn y gemau. Da ni'n cael hot streaks yn rhai o'r gemau. Felly, mae'r pwynt yn mynd i for eto. Mae i for fyny i 4 pwynt. Al. Mae gen ti waith dal i fyny. I mewn i'r gôl ydy enw'r pod. A da ni wedi bod i gyfforddus i weld sawl gôl yn yr 3 mlynedd dwytha. Be dwi eisiau bod ydy sawl gôl gyngrair ydym ni wedi weld ers dechrau'r pod. Sawl gôl gyngrair ydym ni wedi weld ers dechrau y pod. Unwaith eto, yr ateb agosa sy'n mynd ar pwynt. A da ni'n sôn am holl gemau, holl goliau Cyngrair Cenedlaethol o'r 19 o Fawrth. Cyngrair 2, Cyngrair 1 a'r bencampwriaeth hyd at rwan. Al, os ni di fynd yn gyntaf, ysgol ydy'n dda. O, ti'n ti fwy start, dweud? 200.
Ifor. Cant 99. Chwarae'n fydur. O, ie, wel, ti wedi dilyn esiampl Alun yn yr cwestiwn dwytha, wrach dda si wedi meddwl ddwywaith, achos 255 ydy'r ateb. Waw! Gymaint hynny. Wow. O goliau, 53 yn y gyngred cenedlaethol, 89 yn cyngred 2, 67 yn cyngred 1, a 46 hyd yn hyn yn bencampwriaeth. Felly, Cwestiwn da iawn. 255. Felly mae Alun yn mynd ar pwynt o fanna. 4 i 2. Hey! Dwi eisiau gwybod nesaf, please. Pa un o'r... Wel, pa pod sydd wedi cael y nifer mwyaf wylwyr ar YouTube? So, ydych chi'n sôn am gêm penodol orach neu digwyddiad penodol? Os gewch chi gael un o'r 3 uchaf, gewch chi boint yn hwn. Be di'r pod, neu be di'r 3 pod sydd wedi cael y nifer fwyaf o wylwyr ar YouTube? Mae'r un cyntaf, wneith yr un cyntaf syni chi a ddim o'r achos os da chi'n gwybod eich stats digidol, dwi'n gwybod. Ifor, edrych efo ti? O'n i'n meddwl fe oedd i ddechrau, ond dyna fo. Ti eisiau ddechrau? Gyd i fi'n gyntaf. Diolch yn llawer o bwys. Mae yna bwynt yn un ar gael yma os da chi'n cael o. Un o'r 3, Boreham Wood, ond ddim yr ucha. Oce, Ifor? Torquay? Na, dim un o'r ddau yna yn y 5 uchan. Na. Dim pwynt i neb. Pod... Barnet. Ie, Barnet yn Barnet, yr un cyntaf un o'r rei ar leoliad oedd yr un ar y top. Wedyn, dyrchafiad i adran 1 oedd yr ail un, a wedyn dyrchafiad i adran 2 oedd y trydydd. Felly, siomedig, dim pwynt i neb o fanna. Ta waith, mlaen o ni. Beth Alun Barnet? Wel, O, felly ddau yn Barnet. digwydd i Barnet yn rhy hwyr o fanna, so na, O, mi dal y ocê. 4-2. Oedd Reit, o'n ddiddorol, i wneud o'n ddiddorol ti'r diwedd. wel, oce, then iawn. On appeal, Alun, gei di hwnna, 4-3. Reit, dyna mynd i cyfres o gwestiynau chydig bach y wahanol wan i gloi'r quiz. O'n i'n chwilio am bresant, dweud y gwir, i rwy'n ffrind da i fi. A o'na rwy'n yn dod i... Mae yna un o'r rhian i'n ysgol fi yn gweithio fel kitman i Wrecsam. Nick, oedd o'n chwarae peli hir i Danny Ward ar y cae neithiwr. Chi sylwi ar Danny Ward ar y cae neithiwr? Marfer pasio? Wel, Nick ydi hwnna. Na, oedd yn pasio iddo fo, felly. A nes i ofyn yn garedig iawn os fysa gen fo rhyw freebie bach i fi chwarae teg, nath o dilifro. Chris Keith Moore o gêm Middlesbrough. Chris Patagonia wedi arwyddo, felly fi hwn yn mynd fel anreg bach arbennig iawn i rywun. O be dwi Yn eisiau bod... anffodus, dyna'r gêm nath Keith yn methu cyfle eiraidd. Wel, ia, diolch bwys. Mae'n geis neis. Be dwi eisiau bod, oedd Nick yn deud, mae pob chwaraewr yn derbyn nifer arbennig o kit ar gyfer unrhyw gêm. Sawl kit, Nick, sawl crys maen nhw'n derbyn ar gyfer pob un gêm, os gwelwch yn dda. Nw'n i ddechrau hefo Alun, ia? Sawl kit mae pob chwaraewr yn derbyn pob un gêm? Sawl crys? Gêm unigol. Pob gêm unigol, ie, ie. Mae'r ffordd, yes. So, diolch amlwg ddim yn un, o'r ffordd i gael y cwestiwn. Deda i 5. Ifor? Dwi'n gofod yn union iawn, neu jyst yn nes na Alun? Nes na Alun. 4. Ifor yn mynd y pwynt 3 ydi o. O'n i am ddeud 3. Un ar gyfer yr hanner cynta, un ar gyfer yr ail hanner, a un yn sbar rhag ofn i rwy'n gael gwaed ar y crys a bod nhw'n newid y crys. Mae yna fag sbar i rei rhag ofn cael blood injury. So Maen nhw'n cymryd nhw adre wedyn, di? Wel, dwi'n gwybod maen nhw'n rhoi nhw ffwr i pawb. Na, nhw'n rhoi nhw'n bobl, dydan sy'n gweld. Ia, ond dyna fo. Iawn.
Cwestiwn arall, mae'r peli cwpan FA, dwi'n gwybod os wnaethoch chi weld nhw'n eithio rei oren, dim neithio yn y gêm nebyn Nottingham Forest. Mae'n costio ta 100 o bunnau yr un. Wedyn mae'n gallu peli yr EFL, yr ei melyn hefo streips glas yn nhw, nath Nick ddod i ddangos hynna i'r ysgol. Be dwi'n siŵr bod ydi, ar gyfer taledd, sawl pêl maen nhw'n golli o'r cae ras pob gêm. Maen nhw'n colli nifer o'r peli. Ar gyfer taledd, sawl pêl maen nhw'n golli pob gêm. Unwaith eto, yr agosa sy'n cael y pwynt. Ifor, so felly ti'n gyda tro, dwi'n meddwl. Colli, fel, dyn nhw ddim yn dod yn ôl. Dyn nhw ddim yn dod yn dol, ie. So, mae rhywun di dwy nhw, mae rhywun di... Dros yr stand, Right. lle maen nhw'n adeiladu'r cop. Hat-tricks, am lot o hat-tricks di bod yn agos. Hat-trick, ie. Mae nhw'n golli bob gêm. A i ddeud 2 bêl. Al, Dwi'n meddwl bod yna fwy yn cael ei dwyn o'r ochrau rhyw bethau, so dda 3. Ifor sy'n mynd â hi eto, 2 bêl. Oh, Yr no ateb cywir way! ar ei ben. Nhw'n colli 2 o hynna pob gêm ar gost o 300 pint. A mae yna un cwestiwn bach ar ôl i wneud efo crysau hefyd. Yn anhygoel, maen nhw'n golchi'r kits, maen nhw'n cael 3 Cris yn bob gêm, ond yn aml iawn maen nhw yr un crysau, os dyn nhw'n sens. Dyn nhw'n cael 3 Cris newydd sbon pob gêm. Ond mae yna un chwaraewr sy'n gyndyn iawn o swapio i'w gris yn ystod y tymor, ac os ti'n gallu, mae'n cadw y Cris coch yna am y tymor cyfa. Mae'n licio gwisgo'r un Cris am y tymor. So wnaeth o byth swapio i'w gris yn ystod gêm fawr neu gêm cwpan FA neu beth felly. Dim ond un chwaraewr sy'n gwneud hyn yn y clwb. Pwy ydi o? Gewch chi 3 cynnig. Ac os ti'r un chwaraewr yn dod yn y 3 cynnig, gewch chi boint. Dim bwys os ti'r un chwaraewr tro yma. Felly pwy sydd ddim yn licio newid i gris? Al. Am ryw reswm, Matty James, nath o dwi'n meddwl i, ond dim ar unrhyw sail wyddonol. Gyd i gynnig gyda 3 Al os ti isio? OK, a am Max Clyweth, achos bod o wedi bod yn y clwb y fwy na neb, so fysa fod i dysgu. A Hayam. Ifor? Windas, mae bach yn eccentric, dydi? Dim hwnna'n un da, ydy. O Conquo, so mae'n ffitio mewn i gris neb arall. A Broadhead, diolch yn edrych fel bod yn hoffi bod yn oer. So, Ie, yr ateb cywir ydy Max Cleworth, da iawn Alun. Pwynt i ti yn yr rownd ala, felly. Pencampwr, quiz, y cant, ydy Ifor, efo 6 o bwyntiau yn erbyn 4 Alun. Felly, llongyfarchiadau ti, Ifor. Ti ydy Iawn, Ifor. person y pod am y cant cynta. So, da iawn ti, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Arwel. Tip hwrê i ti. A mae yn amser cyffrous yn y clwb, a mae yna gêm fawr gen tîm y merched penwythnos yma. Gobeithio fydd na well dyfarnwr ar y cae yn Rheborth nac yn y quiz. Ond mae'n gyfnod cyffrous. Ffeinal i Wrecsam yn erbyn yr hen Elin Caerdydd, ond cwbl o chwaraewyr newydd i cyrraedd. A falle mae dyma y gêm lle fydd grym yn symud o'r de i'r gogledd. Fe wyt ti'n ddisgwyl gweld dysadwr Arwel? Mae'n mynd i fod amser... Wel, ie, mae'n mynd i fod amser ddiddol beth di dewis y tîm yn de. Mae'r rheolwraig wedi bod reit gyson ron cadw ffydd yn yr
sort of 11 sy'n dechrau, ond mae yna 2 chwaraewr newydd sy'n rili wedi cael cyfle i chwarae wrth dwytha achos bod y gêm wedi cael ei galw ffwr. Dwi'n meddwl sa hynny wedi mynd i helpu Wrecsam o ran dewis tîm. Bydden nhw gyd yn ffres am hwn i. Caerdydd wedi chwarae penwythnos dwytha, felly ia, fydd hi'n gêm anodd, dwi'n meddwl. Mae'n wastad yn erbyn Caerdydd. Dwi'n meddwl bod hi'n rhy gynnar i roi chwaraewyr newydd i mewn. Maen nhw'n dechrau dod i... Wel, dyn nhw'n wedi bod allan o sync, really. Dyn nhw'n wedi colli be, dwy tymor yma. Dyn nhw ddim yn dîm sy'n colli'n aml. Felly, sy'n ni'n mynd i gorfod o newidiadau. Dwi'n meddwl mae gen y chwaraewyr yn ar y cae bwynt i brofi. Mae rhaid yn nhw ennill llun o'r gem yma yn erbyn Caerdydd o rwan diwedd y tymor. Maen nhw wedi profi eisoes bod nhw'n gallu bod yn gystadleuol iawn. O'n i bai am gol hwyr iawn, so nhw wedi cael canlyniad felly. Fydd hi'n agos iawn, a dwi'n yn gwybod, ia, mae'n mynd i ddod at yr 20 munud chwarter ar ola, pwy sy'n mynd i allu dal mlaen, dwi'n meddwl. Yndi, oedd Wrecsam yn anlwcus colli'n y munud ola yng Nghaerdydd yn y gêm ddiwetha. Efo'r tîm fel fydd yn wahanol tro yma? Dyma'r cyfle gorau, de. Dwi'n meddwl bod y clwb wedi rhoi buses ymlaen am ddim, tocynnau am ddim. Mae'n gwneud gwahaniaeth, dwi'n meddwl, ddwy ffeinal dwys yng Nghaerdydd, oedd 10-1, mae'n siŵr, o ran faint o fans Caerdydd i bob fan Wrecsam. Felly, os di fans Wrecsam yn y mwyafrif, falle bydd hynny ddigon i wneud y gwahaniaeth garion ni dros y llinell. Ie, dwi'n meddwl, cadw'r ffydd. Mae'n hen bryd i ni'n curo nhw, fel mae'r ôl yn dweud. So. Ydy, dwi'n teimlo, oedden ni'n anlwcus iawn, gafon ni gyfle i fynd ar y blaen yn dod yn y gêm ddwythynau lawr yn Gaerdydd, felly, ia, cael y cefnogwyr, Nghas Newydd llynedd, fel ti'n deud, o cefnogwyr Caerdydd, oedd Cas Newydd ddim yn le niwtral o gwbl. Gobeithio fydd Bangor ddim chwaith, achos mae'n gyfle i i'r merched gipio eu tlws cynta. Felly mae o'n adeg cyffroes iawn i'r merched hefyd. Felly dwi hefyd yn ffyddiog o fuddugoliaeth a hefyd yn ffyddiog o fydden ni'n gweld y Bale yn mynd i mewn i'r gôl.